Yeah, it's good. Wow. Hanımefendinin şu anda tüm teni arkadaşlar buruşmuş vaziyette sudan dolayı. Arkadaşlar yeni videodan volkanik bir ada olan Jeju Adası'ndan, Güney Kore'den selamlar sevgiler. Çok güzel bir gün karşıladı bizleri burada. İnanılmaz gözüküyor etraf, bakar mısınız? Şansıma benim böyle gittiğim yerlerde %80 tüm seyahatim boyunca arkadaşlar hava hep güzel denk geldi. Tabi arada yağmurlu oldu ama böyle güzel günler olunca hem benim enerjim yüksek oluyor hem de görsel anlamda sizlere daha güzel sunabiliyorum etrafı. O sebeple çok mutluyum. Şimdi ben bir şeyler yiyeyim dedim öncelikle. Karnım aç. Adanın doğu tarafına geldik arkadaşlar. Sizlere burası hakkında bilgileri vereceğim zaten. Şöyle bir burgerci gördüm. Ya dedim ki acaba güzel midir? Hemen girdim bir yorumlarına baktım arkadaşlar. At etli hamburger satıyorlarmış. Yani burada at etinden arkadaşlar hamburger var. Ben yorumları okudum. İnsanlar da bayılmış, harika diyorlar. Fakat bu benim ilk öğünüm olacak. Daha önce de ben hiç hayatımda at eti denemedim. Ya çok emin olamadım arkadaşlar. O sebeple biraz daha böyle bilindik sulara yelken açmayı düşündüm. Şu karşıda çok güzel bir kafe gördüm. Cross Love diye bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Daha önce denemedim. Kore'nin böyle meşhur tatlılarından bir tanesi. Kafe de çok hoşuma gitti. Bakın dışarıdan harika gözüküyor. Bir girelim, burada kahvaltımızı yapalım. Sizlere göstereyim neler yiyorum. Ondan sonra hem bu şehir hakkında bilgiler vereyim size, ada hakkında da aynı şekilde. Hem de bu güzel günü beraber yaşayalım. İyi seyirler diliyorum. Başlayalım hadi bakalım güzel bir kahvaltıyla. Arkadaşlar bu sizlere bahsetmiş olduğum krofle. Şöyle gözüküyor bakın. Aslında kruvasan ve waffle kelimesinin birleşiminden ortaya çıkıyor arkadaşlar bu. Kore'de de oldukça popüler. Dışı çıtır, içi ise yumuşacıkmış arkadaşlar. Genelde üzerine bu şekilde böyle çeşitli malzemeler eklenerek servis gerçekleştiriliyor. Şöyle kendime güzel de bir kahve söyledim. Manzaramı da sizlere göstermek istiyorum. Hava da burada gerçekten bugün şansımıza muhteşem gözüküyor. Kafe de çok güzel. Şöyle sizler için bir kafeyi döndüreyim. Güzel bir ilk öğün oldu arkadaşlar. At etli hamburgerden daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bunun tadını çıkartayım. Hemen gezmeye başlayalım, şehri keşfetmeye başlayalım. Aman aman arkadaşlar, biz ne yedik öyle? Yani çok uzun zamandır yediğim en güzel tatlıyı yedik. Bunu şu an neden daha önce denemediğim için çok büyük pişmanlık yaşıyorum arkadaşlar. Size hap bilgiyi, tüyoyu veriyorum. Güney Kore'ye yolunuz düştü. Tabii şimdi Jeju Adası'nın bu kısmına gelmeniz epey bir vakit alacaktır. Bilmiyorum bu taraflara gelir misiniz? Çok da çünkü turistik bir alan değil burası. Fakat arkadaşlar farklı yerlerde de bulduğunuz an bu lezzetin tadına mutlaka bakın. Gerçekten böyle tadı damağımda kaldı. Hani bir tane daha yerdim. O derece söyleyeyim. İnanılmaz bir lezzet yedik. Toplamda da arkadaşlar ne kadar ödedim ben bir kahve ve görmüş olduğunuz o kruvasan için? 13.000 won verdim arkadaşlar. Bu da şu andaki güncel kurla beraber 369 Türk lirası yapıyor. Yani 370 liraya güzel bir kahve, güzel de bir tatlı içmiş olduk. Tatlı içmiş olamayız arkadaşlar. Yol burada çok uzun sürdü. Yaklaşık benim konakladığım yerden buraya gelmek 1,5-2 saat otobüs yolculuğu sürüyor arkadaşlar. Aslında kilometre olarak çok uzun değil. Fakat otobüs o kadar çok duruyor ki ben buraya 90 durak geldim arkadaşlar. Dile kolay 90 durak. Hatta 97'di yanlış hatırlamıyorsam. Yani her 1 dakikada 2 dakikada bir otobüs duruyor. Maalesef bu adada birazcık ulaşım bu yönüyle problem arkadaşlar. T-Money kartım var. Güney Kore'de T-Money kartlarla tüm otobüslere binebiliyorsunuz. Aynı İzmir'im kart gibi, İstanbul'daki Akbil gibi içine dolum yapıyoruz. Bu adada da bu geçerli arkadaşlar. Şimdi biz nereye geldik? Adanın arkadaşlar doğu kısmına geldik. Doğu kısmı ne diye geçiyor? Seongsan Iljunkbong Sunrise Peak olarak geçiyor arkadaşlar. Şu karşıda görmüş olduğumuz dağlık kısım bir krater. Biz de şimdi o kraterin üstüne doğru hafif tırmanış gerçekleştireceğiz. Bakalım çok yorucu değildir diye umut ediyorum. Fakat tabii ki de birazcık tepeye çıkmak gerekiyor arkadaşlar bu güzel manzarayı yakalayabilmek için. Aynı şekilde tabii ki de bu adanın doğu tarafı bizlere güzel plajlar, güzel
sahiller de vaat ediyor. Yani bu taraf oldukça böyle turistlik, insanların tercih ettiği güzel bir nokta. Jeju Adası ile alakalı bir Güney Kore dizisinden bahsetmiştim sizlere önceki videolarda. Mandalinalarla alakalı bir ismi vardı arkadaşlar. Çok duygusal. Bu coğrafyada özellikle müthiş popüler olduğundan da bahsetmiştim. O dizide de görmüştük arkadaşlar. Sizlere de izlemenizi tavsiye ederim. İzlemediyseniz de ben size Ha-en-yeo hakkında bilgi vermek istiyorum. Ha-en-yeo kimdir arkadaşlar? Deniz kadını anlamına geliyor. Kore'nin özellikle Jeju Adası'nda, yani bizlerin şu anda bulunduğu adada bulunan geleneksel kadın dalgıçları arkadaşlar. Bu isim veriliyor. Bu kadınlar modern ekipman kullanmadan sadece maske ve zıpkınla denize dalarak deniz ürünlerini topluyorlar. Burada böyle bir gelenek var. Umut ediyorum ki bu hanımefendileri de görebileceğiz arkadaşlar. Yine onlar burada bu dalma işlemlerine devam ediyorlar. Fakat bazı günler dalıyorlarmış, bazen değişebiliyormuş durum. Şansımıza inşallah kendileriyle tanışmayı çok isterim. Bir önceki videoda daldıkları anı değil ama sonrasında kendilerini görmüştük zaten. Umarım buralarda da arkadaşlar tekrardan onlara denk geleceğiz. Böyle sol tarafımızda yine bakın atıştırmalık ürünler başladı. Buranın karpuzları çok güzel. Hello. Hello, watermelon. Maybe later, okay? Okay, thank you very much. Çok güzel, bakın ufacık karpuzlar. The small. Small, yeah, it's a watermelon. Ah, okay. Apple watermelon juice. Okay, thank This you. one tangerine juice, mango juice, carrot juice. Korean, 귤. Q. Yeah, 귤, 감귤. Kamjul. Kamjul. Okay, Kamjul. Yeah. Okay, thank you. Okay. Öğrenmiş olduk arkadaşlar. Kamjul. Yine buranın meşhur büyük babaları arkadaşlar. Taştan yapılma. Şehrin her kısmında, adanın her kısmında bunları da görüyoruz. Bu da Jeju Adası'nın sembollerinden bir tanesi. Deniz kadınlarından sizlere biraz daha bahsetmek istiyorum. Deniz kadınları denize daldıkları zaman neler topluyorlar arkadaşlar? Abalone, deniz kulağı. Bunu gezdiğimiz yerel marketlerde de çok sık görüyoruz. Deniz salyangozu, deniz yosunu, deniz kestanesi, ahtapot gibi şeyleri topluyorlar. 10 metreye kadar arkadaşlar dalabiliyorlar ve nefeslerini 2 dakikadan fazla tutabiliyor bu hanımefendiler. Gerçekten muhteşem. Yani çok büyük saygı duyuyorum ben kendilerine. Böyle o dizinin etkisi de tabii ki de bende çok fazla oldu. Yine aynı şekilde arkadaşlar birkaç belgesel de izledim kendileri hakkında. Yine aynı şekilde muhteşemdi. Wow. Hadi bakalım, bayağı bir kalabalıkmış. Ben bu kısmın bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim. Genelde arkadaşlar bu adayı Çinliler ve tabii ki de yerel Koreliler ziyaret ediyor. Yani çok fazla Avrupalı görmüyoruz etrafta. Şu anda sizler de görüyorsunuz. Genelde bu coğrafyanın insanları buraları tercih ediyor. Sanırım şuradan bir bilet almamız gerekiyor. Bir bilet alalım. 5000 won'a bir bilet aldım. Güney Kore'de genellikle bu tarz yerlere girerken arkadaşlar şelalede de yine bir ücret ödemiştik. Burada da bir ücret ödüyoruz. Çok yüksek fiyatlar değil fakat genelde böyle biletli giriliyor bu tarz yerlere. Tabi burası büyük bir ada. Burası da çok popüler bir destinasyon arkadaşlar. Adanın her yerinden insanlar buralara geliyorlar. Etrafı izliyorlar. Bu muhteşem kratere çıkıyorlar. Manzaranın tadını çıkartıyorlar. Left free diyor, right normal diyor. Ne demek istiyor? Sağ taraftan gitmek istersek biletli arkadaşlar. Sol taraftan gitseydik ücretsiz bir şekilde gidebilecektik. Biz biletli olanı tercih ettik şu anda. Yine burada aynı şekilde atlara binebiliyoruz. Ben yolda gelirken de bir sürü farklı at gördüm. 10.000 won'a burada at da oluyor. Thank you. Ücretli kısma girdik bakalım. Wow, çok güzelmiş yalnız. Woman Diver Performance diyor. Boat Experience Station diyor. Horse Riding Experience Station diyor. Yani hanımefendileri sol tarafa gittiğimiz zaman görebileceğiz diye umut ediyorum. Adanın farklı bölümlerinde bu hanımefendileri normal bu şekilde olmayan yerlerde de görebiliyoruz zaman zaman. Denk gelebiliyormuş arkadaşlar. Fakat hava durumu etkili, saatler etkili. Yani ne zaman çıkıp ne zaman çıkmayacaklarını bilmek etkili. O sebeple öyle çok da sık burada göremiyoruz onları. Zaman zaman denk geliyor. Vay arkadaş, ne merdiven varmış, ne merdiven varmış. Bilseydim sol tarafa giderdim arkadaşlar. Şimdi buraya kadar girmişken de geri dönmek olmaz. Yorucu ama 10 dakikadır çıkıyorum, hala devam ediyoruz. Adamlar hem paramızı aldı hem canımızı alma derdinde. Bu kadar merdiven mi olur kardeşim? Bak, Koreli kızlar da yoruldu, oturdu.
bittik. Öndeki Koreli abi de bitti. Herkes bitti arkadaşlar. Güzel bir manzara. Bakın arkadaşlar. Tam şurada. Parmağımın ucunda. Hanımefendiler şu anda dalmışlar. Sizlere bahsettiğim o kültür burada devam ediyor arkadaşlar. Deniz kadınları. Tam orada görüyoruz şu anda. Ada buradan güzel gözüküyor. Bir de şuradan bakalım manzaraya. Vay. Enfes. Bakar mısınız? Ve mutlu son arkadaşlar. Burası bir krater. Bir dağın daha zirvesine tikimizi attık geldik. İçeride insanlar çalışıyor. Enfes gözüküyor manzara arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz? Karşısı uçsuz bucaksız bir okyanus. Ve buradan da arkadaşlar Jeju Adası'nın yerleşim olan kısmını görebiliyoruz. Harika gözüküyor etraf. Denizin güzelliği umarım kadraja benim en az gördüğüm kadar yansıyordur arkadaşlar. Bu adanın içindeyken güzel hisler hissediyordum. Bende güzel hissiyatlar oluşturmuştu. Fakat buradan görmek bu adaya olan sevgimi böyle katladı. Muhteşem bir coğrafyadaymışız. Bu kadar güzel, bu kadar ihtişamlı olduğunu fark etmemiştim arkadaşlar içinde. Şimdi işin keyifli kısmı geldi. Çıkarken zorlandık arkadaşlar, yorulduk. Fakat inerken bu muhteşem manzaralar eşliğinde aheste aheste yavaş yavaş aşağı inebiliyoruz. İşte her çıkışın bir inişi vardır aslında lafının. Güzelliği de bence burada daha bir somutlaşıyor. Bakar mısınız sol tarafında inanılmaz manzaralar eşliğinde şu anda aşağı doğru yürüyorum yavaş yavaş. Sizlere söylemeyi unuttum. Burası normalde gün doğumu krateri olarak da geçiyor arkadaşlar. Muhteşem gün doğumlarını buradan izleyebiliyormuşuz. Ben aslında gündüz niyetlendim. Saat burada böyle 5.30, 5 çeyrek gibi gün doğuyor. Fakat otobüs yoktu. Ve benim yürüdüğüm yani kaldığım yerden arkadaşlar buraya yürüyerek gelmek gibi bir imkanım yok. Çünkü gerçekten çok uzak. Yollar zaten dağlık taşlık. Otobüs de olmadığı için maalesef ben gün doğumunu göremedim arkadaşlar. Fakat siz buraya geldiğinizde bir araba kiralayabilirsiniz. Bir motosiklet kiralayabilirsiniz. O zaman buraya mutlaka gün doğumunda gelin. Gün doğumunda tadı bambaşka oluyormuş arkadaşlar. Tırmanma işini bitirdik arkadaşlar. Güzel oldu. İyi bir spor oldu. Sizlere de çok güzel manzaralar göstermiş oldum bu vesileyle. Lakin yorucu arkadaşlar. Kesinlikle kolay değil. Şu an böyle bacaklarımda hafif bir titreme var. Titreme yok desem yalan olur. Umuyorum ki daha fazla yukarılara çıkmamıza gerek kalmaz arkadaşlar. Zaten biz manzarayı böyle en zirveden, en güzel yerinden gördük. Şimdi sol tarafa doğru aslında ücretsiz olan kısma doğru arkadaşlar bir yürüyüş gerçekleştirelim. Bakalım orada bizleri neler karşılayacak. Tabii ki de turistlerin bir kısmı hem yukarının yorucu olmasından kaynaklı hem de buranın ücretsiz olması sebebiyle sol tarafı tercih ediyorlar. Özellikle tabii ki de ücret çok yüksek bir rakam değil arkadaşlar fakat zor olmasından kaynaklı ben sol tarafı tercih ettiklerini düşünüyorum. Bizler de şimdi sizlerle beraber o tarafa doğru gidelim. Bakalım bizi orada ne güzellikler karşılayacak. Şuradaki feribotlarla birlikte arkadaşlar hemen karşıdaki adaya da geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bir sorarız hatta fiyatı ne kadarmış, ne zaman gidip geliyormuş. Böyle güzel uygun bir saatse belki bizler de karşı adaya geçeriz. Buradan manzaralar da enfesmiş arkadaşlar. Enfes gözüküyor etraf. Denizin güzelliği, kayaların oluşum biçimi, yine az önce çıktığımız krater. Daha önce gitme bulunma fırsatım olmadı. Çok da merak ettiğim, görmek istediğim yerler fakat böyle televizyonda, belgesellerde hep bir bilirim bu İskoçya'nın dağları. İşte o taraflar böyle Kuzey Avrupa'nın o muhteşem manzaralı yolları. Sanki şu anda onlara yakın bir coğrafyada geziyor gibiyim. Yani o hissiyatı buralarda arkadaşlar aldım.
Bacaklarım titriyor arkadaşlar. Birazcık zorlanıyorum. Gerçekten çok fazla merdiven çıktık. Arkadaşlar bakın burada hanımefendilerin nasıl topladıklarına dair bir performans time'ları var. Saat 2'de başlıyormuş. Saat şu anda 3'ü 10 geçiyor. Biz birazcık geç kaldık maalesef. Göremeyeceğiz nasıl olduğunu. Aslında buradaki olay arkadaşlar tamamen birazcık böyle turizme dönmüş vaziyette. Görüyorsunuz bakın. Tamamen turistik bir aktivite olarak yapılıyor ve hanımefendilerin çıkarttıkları taze ürünler arkadaşlar sol tarafta da gördüğünüz üzere aşağıda direkt satılıyor. Biz yine bir aşağıya inelim, bir bakalım. Bu arada burası turistik bir performans yeri olsa dahi gerçekten burada çalışan kadınlar arkadaşlar bu performansı sergiliyor. Şu anda burada herkes bir fotoğraf çektirme derdinde. Biz de şöyle bir müsaade. Excuse me, thank you. Şöyle fotoğrafları. Okay, thank you. Yani kendilerinin fotoğraflarını bozmak istemiyorum. Lakin benim de yürümem gerekiyor arkadaşlar. Güney Kore'ye geldiğimden beri fark ettiğim şöyle bir durum var. Bu insanlar telefonlarıyla yaşıyorlar. Tamamen telefon böyle bağımlı diyebiliriz telefonlara. Her yerde tamamen telefonlarıyla. Thank you. Koreli kız arkadaşlarımız güzel güzel giyinmişler. Şu anda burada fotoğraf çektiriyorlar arkadaşlar. Ufaklığa bak, canı çıkmış. Bir aşağı bir yukarı çıkmaktan. Şimdi buradan fotoğraf çektirmeyi seven hanımefendi takipçilerime sesleniyorum. Kendinize bir Koreli beyefendi arkadaş bulabilirsiniz. Özellikle böyle gezmek adına. Çünkü Koreli erkekler duruyor arkadaşlar. Hanımefendilerin, kız arkadaşlarının fotoğraflarını çekiyorlar. Herhangi bir şekilde isyan eden bir Koreli erkekle daha rastlaşmadım. Bir poz da değil. Yani bir yerde 10 poz, 15 poz, 20 poz çektiriyorlar arkadaşlar. Aslında biz en başta kratere değil de buraya gelseymişiz bu şovu yakalayacaktık. En azından buradaki arkadaşlar mahsulleri görelim, taze mahsulleri. Bakın hanımefendiler burada. Şu şekilde arkadaşlar denizden bunları burada çıkartıyorlar. Taze taze geliyor buraya. Ne demek istediğini anlamadım hanımefendinin. Adanın etrafında botla dönebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu burada. 10.000 won'a bunu yapabiliyormuşuz. Acaba eşyalarımız ıslanır mı? Şimdi asıl soru bu benim için. Eşyalarıma bir problem olur mu? Çok yavaş gidiyorlar mıdır? Bir soralım. Arkadaşlar tur yapmak adına beyefendiye sordum. 7-8 kişi olunca gidiyor dedi. Sen şu an tek kişisin. Burada beklersen olursa ben sana haber vereceğim dedi. Yani tabii ki de ne kadar bekleyeceğimi bilmiyorum. Herhalde uzun bir süre beklemek gerekirse beklemeden devam ederiz. Birazcık bu tarafları gezelim. Şöyle sahil bandını sizlere, bir kraterin içindeyiz arkadaşlar şu anda. Sol tarafımız bir krater. Bakın etrafta şu şekilde böyle ufak ufak balıklar yüzüyor. Hanımefendiler de buradan gidiyor arkadaşlar. Hemen birazcık açılıp nefeslerini tutarak bu denize dalıyorlar. Burası bu işin turistik olarak yapıldığı bir bölge. Tabii ki de arkadaşlar bu işi turistik olarak yapmayıp devam ettiren hanımefendiler de mevcut. Fakat özellikle artık yaşları 40-80 yaş arasında devam ediliyormuş bu işe. Genç nesil arkadaşlar bunu yapmıyor çünkü oldukça zararlıymış. O sebeple artık burada bu kültür bitmek üzere. Tabii ki de artık gelişen teknolojiyle beraber buna çok ihtiyaç da duyulmuyor. Fakat eski zamanlarda arkadaşlar insanlar geçimlerini, hayatlarını sağlamak adına birazcık bunu yapmak mecburiyetindeymiş, zorundaymış. Özellikle hanımefendiler bunu zorunlu olarak yapıyormuş arkadaşlar. Çok güzel. Atmosfer olarak çok farklı bir coğrafya. Şöyle bir dönelim. Botu izliyorum şu anda. Şurada bot hızlı gidiyor arkadaşlar. Deniz de dalgalı. Biliyorsunuz benim kameram su geçiriyor. Bunu bir sonraki seyahatte çözeceğiz umarım. Bir tane daha ekstra kameram var normalde benim Türkiye'de. Onu yanıma alacağım. Bu tarz böyle daha aksiyon gerektiren çekimlerde o kamerayı kullanırız. Bu işi böyle hallederiz. Ben şu an riske girmeyeceğim. Çünkü hassas bir cihaz. Elimdeki cihaz su geçirmesi durumunda hani hem içindeki videolar problem görebilir, hem de tabii ki de kameram bozulabilir. Daha seyahatimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir gelin bir damat Jeju Adası'nda buraya gelmişler. Umarım her zaman mutlu olurlar arkadaşlar. Tebrik ederiz kendilerini.
Yine burada da bir kız arkadaşımız kıyafetini giymiş. Beyefendi bakın onun fotoğrafını çekiyor. Oh, çok güzel. Bak ufak Koreli kız tutuyor. Böceği tutacak. Bakın şurada. 보고 있으면 또 떨어졌다. 자, 지금 하나 찍고 있네. 위에는 잡을 수 있는데 밑에는 어렵다. 올라오면 잡아야 Kaçırdı. Okey, bay bay. Bak ufak bir deniz kızı yetişiyor arkadaşlar. Deniz kadınları deniyordu. Bakar mısınız şuradaki oluşumlara? Arkadaşlar bu güzel yeri, bu ilginç ve farklı yeri arkamızda bırakalım. Tekrardan bir merdivenle yukarıya doğru çıkacağız. Hadi bakalım. Bakar mısın buradaki Koreli teyzeme? Thank you, thank you, thank you. Kendisi burada arkadaşlar. Mandalina satıyor. Alacağım sandı, rahatsız etmeyeyim. Aman keyfini bozmayalım kendisini. Deniz kadınlarının denize daldığı ve turistlik olmayan yere geldim arkadaşlar. Gözüme kraterden kestirmiştim burayı. Gerçekten Korelilerin ve hala bu işi yapan insanların turistik değil de normal bir şekilde bu işi yaptığı yer burası arkadaşlar. Şu anda bakın hanımefendi denizden çıkmış kendisi. Yaşı da oldukça fazla hanımefendinin. Fakat kendisi hala arkadaşlar burada bu kültürü devam ettiriyor. Şöyle iskeleye doğru bir yanaşalım. Burada bizler de gelip belli bir ücret karşılığında bu şekilde arkadaşlar dalış gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki de bizler nefesimizi onlar kadar arkadaşlar tutmamıza mümkünat yok. Kendileri yıllardır bu işi yapıyorlar. Bakın karşıda gördüğünüz herkes birer hanımefendi. Ve şu anda arkadaşlar tüpsüz, alet edevatsız, zıpkındır, farklı bir materyaldir, oksijen tüpüdür gibi ürünler olmadan arkadaşlar doğruca denize dalıyorlar. İnanılmaz. Hanımefendiler daldıktan sonra çok eğleniyorlar arkadaşlar bu arada. Bayağı gülüyorlar. Hoşlarına gidiyor bu durum. Ürünleri topladılar. Yavaş yavaş dönüyorlar artık. Can I help you? Okey, bakın şöyle bir şey. Oh, okey, okey. Hop. Ya. Hanımefendi bakar mısınız arkadaşlar? Elindeki aletle beraber demek ki topluyor bunları. Şöyle çıktı. Yeah, it's good. Wow. Hanımefendinin şu anda tüm teni arkadaşlar buruşmuş vaziyette sudan dolayı. Wow. Müthiş kendisi. Nice to meet you. Bakın topladı kendisi şu anda.
Kendisi bir deniz kadını, kendisi bir Hayan Yeno arkadaşlar. Bu kültürü, bu geleneği sürdüren hanımefendilerden bir tanesi kendisi. Kendisine yardım etmeme gerek yok. Çünkü kendisi zaten bu işi her gün neredeyse yapıyor arkadaşlar. Yıllardır bu işi her gün yapıyor ve benden daha tecrübeli kendisi. İnanılmazlar. Buraya gelmeden önce internette okumuştum. Kendilerinin İngilizcesi yok arkadaşlar. Hani kendilerinden çekim yaparken izin isteyin, müsaade isteyin diyorlardı. Hanımefendi zaten elimde kamera olduğunu gördü. Güldü kendisi de bana. O yüzden de bir problem yok. Tabii ki de diyalog kuramıyoruz arkadaşlar kendisiyle. Çünkü kendisi İngilizce bilmiyor. Fakat harika bir anı oldu benim için. Bir Hayan Yeno kadınla ucundan da olsa arkadaşlar yardım ettim. Elindeki o kullanmış olduğu aleti almış oldum. Müthişti. Bakın kendisi bu şekilde sırtlandı şu anda. Yukarı doğru geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum ekrana ne kadar yansıyor fakat kendisinin yaşı oldukça var. Ve bu turistik bir aktivite değil arkadaşlar. Bu tamamen gerçek bir aktivite. Muhteşem. Hadi devam edelim. Deniz kadınlarının da hayatına arkadaşlar birebir şahit olduk. 17. yüzyıldan beri bu gelenek devam ediyor. Tabii ki de eski çağlarda Koreli erkekler genellikle askerlik işi yahut farklı işler yaptıkları için bu işi hanımefendilere kalıyor. Hanımefendiler arkadaşlar yıllardır bu şekilde dalarak hayatlarını, geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Tabii ki de günümüzde giydikleri kıyafetler biraz daha güzel, daha iyi, daha kaliteli. En azından kendilerini daha koruyan. Yani eski çağlarda bunun nasıl yapıldığını düşünmek gerçekten çok farklı, çok fantastik geliyor bana. Bilmiyorum sizler nasıl hissettiniz? Sizlerin hissiyatı bu konuda nasıl? Birebir şahit olduk arkadaşlar. Sizlerle bunları paylaştığım için de ayrıca mutluyum. Ben otobüs durağına doğru geldim. Yavaş yavaş adanın doğu kısmından ayrılıp kendi kaldığım kısma doğru gideceğim. Sohbetimiz, muhabbetimiz, videomuz devam ediyor. Acıktık. Çok güzel bir tatlı yedik fakat tabii ki de ufak bir porsiyonda arkadaşlar. Benim kaldığım yerde çok güzel restoranlar, çok güzel kafeler mevcut. Oraya doğru yavaş yavaş geçelim. Beni çok uzun bir otobüs yolculuğu bekliyor. Yaklaşık 1,5-2 saatlik bir otobüs yolculuğu olacak. Bir de tabii otobüsün gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Biz sizlerle beraber ta şu dağın zirvesine çıktık. Şuraya çıktık. Hala insanlar çıkmaya devam ediyor. Kraterin üzerine. Adanın bu bölümü de çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim adanın bu kısmını da. Bu kısımda da konaklayabilirsiniz. Buralarda ulaşım zor arkadaşlar. Eğer araba kiralamazsanız birazcık yorucu oluyor. Yani bir yerden bir yere gitmek çok zamanınızı alıyor. Ona göre konaklayacak yeri bence uygun bir biçimde nereleri görmek istiyorsanız ona göre güzel bir planlama yapıp almanızda fayda var. Ben 이번 정류장은 광치비 Arkadaşlar sokak lezzetleri pazarına gitmeden şöyle bir burgerci buldum. Kendime şöyle güzel acılı bir tavuk burger söyledim menü halinde. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Buraya daha önce de gelmiştim. Kapalıydı. Şansıma şimdi açıkmış. Şöyle bir şey yiyeceğim. Bakalım değerlendirmeyi dışarıda yaparız. Çok iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar çok güzel bir burger yedik. Bugün yemekten yana şansımız güzel gidiyor. Ne yediysek gerçekten çok güzel. Sabahki tatlımız da muhteşemdi. Burgerimiz de çok güzel. Bir burger, patates kızartması ve soğuk içecek için arkadaşlar toplamda 16.000 Güney Kore wonu ödedim. Bu da 455 Türk lirası yapıyor şu anda. Ya fiyat performans olarak güzeldi. Lezzetli bir tavuk burger yemiş olduk. Dolu dolu büyük bir tabaktı. Şimdi kendimi tekrardan pazar yerine attım arkadaşlar. Burada da denemek istediğim bir lezzet var. Önceki videolarda sizlerle bu pazar yerini detaylı bir şekilde gezmiştik. Burada çok güzel bir böyle poğaça vardı arkadaşlar. Onu deneyememiştik.
Çünkü kocaman bir balık yemiştik 500 Türk lirasına. Gerçekten burada deniz mahsulleri arkadaşlar hem uygun fiyatlı hem de çok lezzetli. Yalnızca benim açımdan bir problem şöyle. Çok doğal arkadaşlar. Yani bazı ürünleri böyle gerçekten alışık olmak gerekiyor yemek için. Hani özellikle Jeju Adası'nda birçok ürün de bana çok farklı geldiği için tadımını gerçekleştiremedim. Yani burada arkadaşlar balıkları, bazı ürünleri tamamen çiğ tüketiyorlar. Bir de gerçekten bilmediğim birçok deniz mahsulü var arkadaşlar burada. Hani birçok şeyi de denemedim. Birazcık böyle pas geçtim açıkçası. Sizlere dürüst olmak gerekirse. Yine de balığımızı yedik. Yanındaki mezelerimizi yedik. Onlar gayet güzeldi, lezzetliydi. Şimdi benim, evet şurasıydı arkadaşlar. Önünde zaten yoğun bir kuyruk var. Şuradan kendimize uygun güzel bir ürün seçelim arkadaşlar. Aradığım yer burasıydı. Cheese bread diyor. Biz şundan bir tane alalım. Zaten geri kalanın hepsi yine arkadaşlar black fork. Biz peynirli olandan alalım. Hello, can I get cheese bread? One cheese. Yes, one cheese bread. Yes. Okay, 113 TL verdik arkadaşlar. Burada farklı ürünler görüyoruz. Ya, it's okay. Şimdi bu ekmeğin bir tadımını gerçekleştirelim. Bakalım bu kadar sıraya beklediklerine değiyor mu? O içindeki cheese'e bakar mısınız? Peynire. Uzuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel. Bu lezzet beni arkadaşlar Türkiye'de ama çok iyi bir fırına. Yani böyle gerçekten Türkiye'nin iyi fırınlarından bir tanesi olacak. Aldı oralara götürdü. Böyle bir fırın yok aklıma gelen isim olarak şu anda. Sadece hissiyat olarak bunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir peynir var içinde arkadaşlar. Böyle Bergama tulumunu düşünün. Biraz daha onun böyle tuzlu halini. Ve içinde biraz daha böyle erimiş. Yani çok lezzetli bir peynir yiyoruz. Bu dışarıdaki dandik krem peynirler gibi düşünmeyin. Hamuru çok güzel. Valla sıra beklemeye değermiş arkadaşlar. Açıkçası sıra beklemeye değermiş. Çok güzelmiş. Enfes. Kız arkadaşımız şovunu yaptı şu anda. Harika kendisi. Burada da arkadaşlar harika deniz mahsullerini görüyoruz. Üzerine bakın kaşar koymuşlar, mısır koymuşlar. Yani çok tok olmasam denerdik. Bayağı güzelmiş. Bu kısmı sizlerle beraber daha önceki videoda gezmemiştik arkadaşlar. Şöyle bu kısmı da bir gezelim. Bir ne var ne yok sizlere göstereyim. Hazır bu pazara gelmişken buraları da göstermeden olmaz. Bakın yine burada arkadaşlar ahtapotlar. Burada siyah pork gördüğünüz üzere. Hello. Burada da chicken arkadaşlar, kızartılmış tavuğu görüyoruz ve yine burada da ya şunlar çok farklı, bakar mısınız? Bayağı ilginç gözüküyor bunlar. Arkadaşlar Koreliler seviyor. Yeme içme oldu mu Koreliler bayılıyorlar bu işe. Bakın burada da yine tavuklar bunlar. Bakın bunlar takoyaki arkadaşlar. Osaka'dan biliyoruz bunları. Osaka sokak lezzetlerinin en önemlisi. Buralarda da takoyaki yapılıyor. Gerçekten benim bayıldığım bir lezzet olmuştu arkadaşlar Osaka'da. Şu tarz böyle. Şu anda kendisi makarna yapıyor, erişte yapıyor arkadaşlar. Ve yine burada da görmüş olduğunuz üzere siyah pork arkadaşlar. Yani bu coğrafyada Jeju Adası'nda bulabileceğiniz tek ürün demeyeyim, tabii ki de farklı ürünler var. Bulabileceğiniz en fazla, en çok çeşidi olan ürün siyah pork. Zaten görüyorsunuz bakın şu şekilde şöyle. Bakın arkadaş yakıyor şu anda. Hanımefendiler nasıl ki bugün denizlere dalıyorsa, inşaat işlerinde çalışıyorlarsa yine tezgahların başlarında da hanımefendileri görüyoruz arkadaşlar. Hayatın her alanında burada hanımefendileri görüyoruz. Hayatın ta en içindeler. Bunu Vietnam'da da görüyorduk, Kore'de de görüyoruz. Bakın Japonya'da belki de bu kadar fazla görmüyorduk. Evet, şu anda böyle bir hafızamı yokluyorum. Sanki Vietnam'da ve Kore'de daha fazla görüyoruz arkadaşlar.
gece gündüz hanımefendiler her iş dalında çalışıyorlar. Bu benim Jeju'dan son videom arkadaşlar. Sizlerle beraber Jeju adasının farklı yerlerini gezmeye çalıştım. Sizlere bu adayı, buradaki hikayeleri göstermeye çalıştım. Ulaşım burada gerçekten büyük problem. Yani otobüsle dönüş yolunda arkadaşlar. Normalde beni otobüs tutmaz. Artık ama o kadar çok sıkıldım ki. Gerçekten sürekli 97 duraktan bahsediyoruz arkadaşlar. 2 saati buluyor, dur kalk dur kalk. Sürekli yavaş gitsin diye bir tümsek yapmışlar şehrin her yerine. Yani bir duruyoruz, bir kalkıyoruz. Gerçekten çok yorucu ve sıkıcı oluyor bir süre sonra. Ama burada da bir yerlere ulaşmak için arkadaşlar bu gerekiyor maalesef. Eğer araç kiralamazsanız, o sebeple bu adaya geliyorsanız ve uluslararası bir ehliyetiniz varsa bence bir araç kiralayın derim. Yahut en kötü ihtimalle motor da kiralayabilirsiniz. Çünkü adanın görülmesi gereken güzel yerleri dağılmış arkadaşlar. Hep böyle birbirinden farklı yerlere dağılmışlar. Hatırlıyor musunuz? Sizlere geçen videoda bir deniz mahsulü göstermiştim. Böyle nefes alıp veriyordu. Sanki şişiyordu, sonra tekrardan içine kapanıyordu. Geçen sokak lezzetleri, yani bu pazarı çok detaylı bir şekilde gezdiğimiz videomuzda izleyenler hatırlayacaktır. Onun ismi arkadaşlar deniz penisi olarak geçiyormuş. Bir solucan çeşidiymiş o ve yine Jeju adasına özgü. En çok Kore'de Jeju adasında görüyormuşuz o lezzeti. Şimdi baktım tezgahta tekrar var mıdır diye sizlere bir göstermek istedim bu videoda da. Yok. Demek ki o gün böyle birazcık tesadüf eseri. Şans arkadaşlar, onu bulduk. Ana caddeye çıktık tekrardan. Kendime bir ayakkabı aldım arkadaşlar. Sizlere o ayakkabıyı da ilerleyen vloglarda ayağımda göreceksiniz zaten. Sizlere göstereceğim. Burada şöyle güzel bir şey var. Tax free arkadaşlar. Yani bizlerin ülkeden ayrılırken aldığı vergi iadesi direkt mağazanın, dükkanın içinde alabiliyorsunuz. Aynı şekilde havalimanında da alabiliyorsunuz. Fakat mağazanın içinde almak varken tabii ki de neden havalimanıyla uğraşalım? Hatta ben buradan aldım, ABC Mart'tan. Tax free'si de arkadaşlar direkt arkadaş buradan pasaportumu okuttu. Pasaportunuzun yanında olması gerekiyor. Bu şekilde buradan tax free alabilirsiniz. Reklam yahut işbirliği değildir. Shakers marka, doğru telaffuz ediyorum diye umut ediyorum arkadaşlar. Shakers marka bir siyah düz bir ayakkabı aldım. Rahat olduğunu okumuştum, duymuştum arkadaşlarım tarafından. Yine ailem de çok rahat olduğunu söylüyordu. İlk defa aldım, bir deneyelim. Bakalım nasıl çıkacak. Jeju adasının sonuna gelelim arkadaşlar. Bu adayı çok sevdim. Bu ada gerçekten hayatımın sonuna kadar unutmayacağım bir ada oldu benim için. Çok güzel bir yeri oldu bende. Güzel hatıralarla bu adadan ayrılıyorum. Güney Kore'ye bir gün yolum tekrar düşerse ilk uğrayacağım noktalardan bir tanesi Jeju adası olacak. Çünkü arkadaşlar bu adada daha gezmek istediğim farklı yerler vardı. Belki daha sakin, daha rahat gezebilseydik, özellikle ulaşım problemini bir şekilde çözebilseydik çok daha farklı yerlere gidebilirdik. Olsun, tadı damakta kalsın. Ben sizleri yine de arkadaşlar buranın en meşhur, en güzel yerlerine götürmeye gayret gösterdim. Gerçekten böyle benim için ve eminim ki sizler için de çok güzel bir tur oldu. Jeju adasında bu geçirdiğimiz günler. Bu sokaktan daha önce yürümedik. Videoyu kapatmadan önce bir de arkadaşlar bu sokağa bakalım. Ben de sizlerle beraber ilk defa bu sokağa gireceğim. Yani büyük bir ada. Burası benim konakladığım yere çok yakın olmasına karşın ben de şu an ilk kez giriyorum arkadaşlar. Bakın yan tarafta çok güzel restoranlar var. Yine yeme içme üzerine farklı ürünlerin olduğu. Ya burada birkaç restoran dışında tüm restoranlar arkadaşlar Korelilere, yani kendilerine özel. Hani adanın özellikle tabii ki de Jeju merkezi bilmiyorum. Fakat adanın bu kısmında turistlere yönelik öyle çok fazla restoran bulunmuyor arkadaşlar. Tabii bu da işi aslında daha güzel yapıyor. Bakar mısınız çiçeklere, ne kadar güzel gözüküyor. Camilla mı bunlar arkadaşlar? Burada Camilla, doğru telaffuz ediyorum umarım. Oldukça meşhurmuş. Bu adanın yine sembollerinden bir tanesiymiş. Çok da güzelmiş çiçekler. Harika gözüküyor. Güney Kore'nin bu adasında gezerken böyle birazcık Japonya'da gibi geziyorum arkadaşlar. Birazcık bana Japonya'yı andırıyor. Mesela bakın bunlar da böyle restoranlar, gece kulüpleri yan yana dizilmiş. Zaten rengarenk arkadaşlar Güney Kore.
YouTuber dedi değil mi? Bana mı laf attı? Güney Kore'de çok nadir böyle elimde kamera görüp de benimle ikili diyaloğa geçen insan sayısı çok az arkadaşlar. Japonya'da olduğu gibi burada da insanlar genellikle sizle fazla temas kurmuyorlar. Güzel bir caddeymiş, renkli bir caddeymiş. Biraz daha böyle gece kulüplerine yönelik bir cadde arkadaşlar. O şekilde devam ediyor. Bakın görüyorsunuz. Girls barlar her tarafta karşımıza çıkıyor. Zaten hanımefendileri de böyle anime karakteri gibi koymuşlar arkadaşlar. Rum yazıyor. Anladığım kadarıyla burası bir Rumlu bir gece kulübü arkadaşlar. Odalı bir gece kulübü. Biz galiba bilmeden böyle gece hayatının çok hareketli olduğu bir bölgeye geldik. Sağ tarafımız, sol tarafımız da öyle. Çözmek lazım buraları. Buralarda da arkadaşlar gece hayatında farklı ve güzel eğlenceler oluyordur mutlaka. Ben bu seyahatimde biraz daha böyle doğal güzelliklere odaklandım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı videoya bekliyorum. Bir sonraki videoda bir terslik olmazsa Güney Kore'nin bu sefer başka büyük bir şehrindeyiz arkadaşlar. Busan'dayız. Busan'a doğru buradan yine almış olduğum çok uygun fiyatlı uçakla yola çıkacağım. Bir sonraki videoda Güney Kore Busan'dan görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız ekstra mutlu olurum arkadaşlar. Ben ayakkabımı ABC Mart'tan aldım. Bunlar arkadaşlar Japonya'da da var. Güney Kore'de de var. Fiyatlarda Türkiye'ye göre öyle çok büyük bir fark yok. Hani böyle muhteşem yani Türkiye'de 5.000 olup da burada 1.000 lira gibi bir durum söz konusu değil. Fakat Türkiye'ye oranla biraz daha uygun oluyor. Aslında benimki birazcık böyle ya Kore'ye geldik, teknoloji almadık, kıyafet almadık, bir ayakkabı alalım bari. De aslında bende birazcık etkili oldu. Yine aynı şekilde ben Japonya'dan da çünkü herhangi bir şey almadım. Zaten ihtiyacım vardı. Güzel de bir ayakkabımız oldu. Ayağımız da eskisin, paralansın. Öyle derler arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.